Herkese merhaba. Renault Ankara ekibi olarak bugün yağmur sensörü montajımızı tamamladık. Hava yağmurluk bir kademe altta. Şu an aktif olarak sensörümüz çalışıyor. Herhangi bir şekilde manuel ayar yapmıyoruz. Kodlamayla beraber biz bunun aktivasyonunu gerçekleştirdik. Işık ve silecek kısmında otomatik ön silecek kısmını açtığımız zaman aracımıza devreye girmiş oluyor. Görüldüğü üzere herhangi bir sıvı teması olmadığı sürece aktif olarak çalışmıyor. Sensör kısmına sıvı teması yapıyoruz. Aracınızla ilgili daha fazla bilgi ve dönüşüm videosu için Renault Oku, yani bizi takip etmeyi unutmayınız.